Oye oye oye, ndi na ṅwana wa hayani, DJ Khathu himself. Vha ri mini? A thambi, vha ri mini fhedzi? Ndi shapo nga maanḓa. Po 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 po. Pe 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 pe. A huna na zwiṅwe, ro swika, ro dzhena Durban July eThekwini. Ni kone mini kha vhathu vhane vho balelwa u swika Durban July? Itea ṅwaha muṅwe na muṅwe, so khe ri ni songo kona u swika uno ṅwaha, ṅwaha u ḓaho u ḓo swika, ra kona, vhathu vha kone u ḓa. Kana na nṋe ndi vhe ḽizaza ḽanga shapo, ndi fane na ini, ri vhe ma twins once. Ndi khou ḓala nga outfit, ndi khou ḓala nga chain, mamungana. No, outfit yenoni, theme ya this year i ri Stars of Africa, so ngori nṋe ndi ṅwana wa muvenḓa, nda ri no yanga theme ndi ḓo dovha nda panga mini dzi touch dza tshivenḓa na miṅwenda uri badzhi yanga i nake na vhurukhuni hu nake, so nda ndi khou tou representa vhathu vha hayani. Exe, ndi khou ḓala. Hupfi ri khou vhu vhidza gai ṋamusi? A thi ḓivhi nga vhathu vhanzhi, but nṋe ndi tshi bva fhano ndi khou affect Durban Rocks, so I've got VIP tickets. Kere vhathu vha sina VIP tickets, a ri ḓe ri takale, ri pembele, hu ḓifhe. Exe, no takadziswa nga mini afho fhethu ṋamusi? Nṋe zwavhuḓi vhuḓi hafhanoni ndo ḓa nga mushumo, so vhathu na zwithu zwinzhi, vhathu vho ambara zwavhuḓi, hu na muthu o winaho 16 million, bere yawe yo wina, mara ndi zwithu zwinzhi, zwiḽiwa, muzika, vibe ya hone, hu khou tou takadza everything. That's fantastic. Zwa dzibere ndzheneli kha zwo vho mara vho musi? Ha na luthihi. Exe, ha ndi khou ḓala, ndi livha nga maanḓa mukomana.